Dhentaghat Longmirjeng College long kedamtang arkoni phai krisir cap arni Kechengsi apartment freshers meet padoponsi bangso college long kachali duna kimia men kache thap dona risoi janga tuma phan kedenga mai kepadopon Pinpur me Korkanthia Havara Longta Akang to Yangdeng Lo Kechali Longja Phan Degree College is Donangji Pupen KAACEM Rajuti Sokapor Iponajok Dhentaghat Longmirjeng College 1 PC non awekimi Lo Kachali Arisoi Jangatuma Phan Tebok Headpen Kacharli Ponavar Piponlo Bangso Ajay Megalong, Longmirjeng College Principal, Bibison Rong Pipen, Mai Chari Ponsi, Mai Along Alohia Manpen, Karbiang Long Tamas Council, EM Raju Tiso, EM Konsing Rong Pilapen Abarim, EM, Kangbura Togbia Tumpen Chenglo, Penangan Ket Hegiding Atum Chetong Dunsi, Freshers Mida Jaimek Pachun Pon. Bangso P Arni Gangsam Por Pai Kithom Malompen, Lunkanamalin Setami Deng Ponsi, EM Raju Tiso Hinpen Ing Pupidunlo. Bangso lun kana malina long karbiang long nong nam ka chethang long alun sepi akang shaing hipi sedami chetong dun si lun parju dekan college sponsoring body adobe mate korkan thiarat toma hin peneli kami ang tung kado ifan churo parpik lo kalang lo Kechengsi la bangso college abangke pachuning si establish lo lapen pachuning sini ditum la bangso Kechengsi freshers mi bi point patame ni tum kator to kogma sini tum pining si bipon nangkok lo la si Kechengsi la bangso freshers meet la bangso college of freshers meet mate kewang mi dum han lo charlie la somar kewang mi dum han kideng la bangso amai ni tum pini dak Longmirjeng college along masin ni tum bipon lo rongar ni iglo la buso senil tum ke pini mathada me iglo ko ninta rong da rong senam lo pini la dak lel tum korkan thiara tu mangke athema aji ding o Pelo akemang ladak sium college doson de messenger college kum doson de messenger pu degree college ihum doson de messenger pu la sipini labang so degree college bangke nil tumpini che theglong lo pini che tong lo student atumpen staff atumpen faculty atumpen kado go principal penchenglok sponsoring body kado wenil tum pini ladak isia meeting doson isini pini che phalo pini che theglong lo suppose ni tum ningarong lo Dogmoka pen sem singing ti Karbiang Long Life